Ntar dulu. Nih ya guys, kita lagi main mesin capit. Wah, kira-kira dapat nggak ya? Waduh, kita kurang berhasil nih guys. Kita coba lagi yuk guys. Iya, nanti dulu. Ayo Kakak kita, pilih yang mana? ayo kita coba lagi yuk guys. Kakak Kia pilih yang mana? Yang Bonekanya, yang boba. Boleh. Yang boba nggak bisa kayaknya, dia kurang mentok pojok. Kayaknya yang hijau itu tuh yang bisa. Banyak nih guys mainannya. Semoga kita berhasil ya guys. Kalau Kitty bisa nggak? Oke, kita masukkan lagi koinnya guys. Ini aja berapa itu? Coba lagi ya guys. Semoga berhasil kali ini. Tahu ya. Dapat guys. Aduh guys. Kita kurang beruntung guys. Nggak dapat guys. Nanti kita coba lagi ya guys ya. Oke, jangan lupa di subscribe. Dadah. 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 Dadah dulu. Halo guys, sampai ketemu kembali.